Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Jing mlam ni ta bai surah Baqarah ayat 191 biah 202. Waqtuluhum, waqtuluhum. Mana pam tai phung ñu wĕ, haitsu saqiftumuhum. Yau ka phung ñu pam tai phung hă. Hă? Waqtuluhum haitsu saqiftumuhum. Mana ñu pam tai phung ñu khe lĕ pi lai kông hư tam phung ñu năn. Saqiftumuhum, tam phung ñu. Waqtulu năn, pam tai. Kơ năm tam tai kăng đih đai ôh năn, ñu ta hukum ñu năn. Pam tai phung ñu wĕ haitsu saqiftumuhum. Wa akhrijuhum. Tam tĕ phung ñu wĕ, min haitsu akhrajukum. Yau ka phung ñu tĕ phung hư năn. Plon Allah lĕ wal fitnatu, hơkĭ fitnah. Pi ni ni syirik, hơkĭ fitnah na, fitnah na syirik. Dan syirik năn ashaddu minal qatli. Pŭ ngă syirik hŏng Allah năn, dosa ñu trăo jeng pam tai gang. Wala taqtuluhum, jui phung hư msuh phung ñu. Waqtulu pi ni kơ năn msuh mơ̆n na, wala tuqatiluhum, jui phung hư pơkŏ msuh hŏng ñu, phung ñu, indal masjidil haram, ti masjid haram, ti Mekah năn. Tơ pơkŏ msuh jui. Hukum ñu hô, yah lai kơ mai msuh, plơ̆ tơ tŭp tơm msuh na jing. Plơ̆ tơ pơkŏ gang jing ôh, sebab Mekah na tơnah, ia lĕ tơnah haram. Bơh, wala tuqatiluhum indal masjidil haram, lang ia lĕ jui phung hư pơkŏ. Chăp đơm, msuh phung ñu ti Masjid Haram, ti Mekah, plei Mekah. Hatta yuqatilukum fih, sehingga yuqatilukum fihi, hi na mơ̆ng lai ni. Masjid Haram năn na. Yah phung ñu tam tai ka, phung yau tŭp tuan bơ. Ôkê, hô kơ na tơng bê kăng tam tai bơ jing. Jing tơ pơkŏ jui, sebab na haram. Fa in qatalukum faqtuluhum. Yah phung ñu msuh phung hư, phung yau msuh phung ñu wơ̆. Kadzalika, yua năn yơh, jazaul kafirin, balasan bai kơ gang gang kông kafir yang chăng. Fa in intahau, fa in hơkĭ in ni, ya bang ya ni, Burhan. In kuntum sadiqin. Bu ya bang ya. Jah lai. Fa in intahau, fa in intahau, jah lai phung ñu pơtưh yơh. Pơtưh msuh phung hư yơh. Plơ̆ na phung ñu pơtưh msuh phung hư yơh, plơ̆ phung ñu tơmơ̆ Islam yơh, fa innallaha ghafurur rahim. Kơ yua sbiă biă pô năn phŏt phŏt, ôkê, mơah mpôn, phŏt phŏt nĕt năm. Wa qatiluhum, tam msuh phung ñu wĕ, hatta la takuna fitnah, sehingga ñu pih pŭ fitnah. Wa yakuna ad-dinu lillah, dan ugma năn hô ta ugma pô mơ̆n. Plơ̆ na Allah lĕ, fa in intahau, yah lĕ phung ñu pơtưh msuh phung hư yơh, fala udwana, ti hŭm ta sơtrông ka ôh, illa ala zalimin, melainkan gang gang kông zalim mơ̆n. Asy-syahrul haramu bisy-syahril haram. Ni. Ôkê. Asy-syahrul haram ni, bisy-syahril haram ni, pi ni lang ni, asy-syahrul haram ni, blan kông Allah, Allah pơharam msuh tơ lăm ñu năn. Nah. Pă blan. Wal hurumatu qisas, dan pŭ hurumat. Mana ñu gang phung ñu kơ, ñu ngă truh kơnat phung hư, phung hư yau ngă, bia yau gao wơ̆ gai. Mana bơ tơm bia hukum qisas yau gao ñu, tơ ngă phung ñu ngă hư, phung ñu hư, phung ñu ngă ti phung hư yau pơ, phung hư wơ̆, yau bia pơ phung ñu ngă, yau ngă ti phung ñu wơ̆ yau năm ni yơh. Hurumat pŭ tŏ, pŭ haram nŏ, pŭ ngă haram nŏ, tơ ngă tŏm tai gang, tơ ngă trĕ, trăp a gang, tơ ngă čuh tơngen gang. Faman i'tada, dan hai hai ñu ngă truh kơnat, alaikum, tơ ngă phung hư. Ngă truh kơnat. Fa'tadu alaihi bimithli ma'tada alaikum, bôk. Hai hai ñu ngă zalim, ñu ngă truh kơnat ti phung hư. Phung hư ngă yau gao phung ñu wơ̆ gai. Kơ nŏ, kơ blan hukum ñu yua năn yơh. Tơ ngă gang ngă tơkai yua pơ, bia yua năn. Tơ ngă gang pơ, ngă gang yua pơ, gang bia tơkai wơ̆ yua năn. Mơ̆ kơ pham mơnĕ tơdah alai kơ mhai hai ñu ngă sơtrơ phung hơ, atawa ngă tuh kơnat mă ngă phung hơ sa sa pơka, fa'tadu alaihi ngă nao ti ñu wơ̆ bimithli ma'tada alaikum yau ñu ngă ti hơ năn gai. Allah lĕ wattaqullah, hŭi wĕ nao pă Allah, wa'lamu bai thâo wĕ phung hơ, annallah, sơbiă biă Allah năn, ma'al muttaqin. Makna ñu ƀu tŏng Allah, ƀu čơga Allah, ƀu hidayah Allah năn dŏ sơbiă hŏng gang taqwa, gang hŭi pô. Pơnă Allah lĕ wa anfiqu, hơkĕ wa anfiqu. Ha, čai wai, nafkah wĕ phung hơ, fi sabilillah, dŏ lăm jơlan Allah. Wala, jui phung hơ, tulqu. Bi ai ti jui phung hơ, plĕ tơngen tơngen phung hơ. Wala tulqu ni plĕ. Plĕ tơngen, atawa bi tơngen. Plĕ ai ti kơ mơi tơngen tơngen phung hơ, ilat tahlukah nao pă ƀu binasa, ƀu gĕ, ƀu gruh kơnă. Jui phung hơ plĕ tơngen tơngen phung hơ nao ƀu gruh kơnă. Makna ñu gŭ phung hơ tơ, tŏ plĕ phung hơ năn lăm ƀu pañ ha ƀu gruh kơnă jui. Ha, tŏ tui gŭ năn nao ƀu gruh kơnă jui khen lĕ năn. Wa ahsinu, tơl ngă sem mĕ phung hơ. Wa ahsinu. Yua kơ innallah, kơ yua lĕ sơbiă biă Allah năn, yuhibbul muhsinin. Allah kơ năm gang ngă sem. Muhsin, muhsinin. Čơmŏ. Wa atimmu, hơkĕ wa atimmu. Ha, pơsempurna wĕ, atawa pơdrơh wĕ, pơsempurna al-hajj wal umrah. Pơsempurna ngă ji dan umrah rĕ lillah, nao pă pô. Ikhlas nao pă pô. Ngă ni ayat ni kông lĕ wajib ngă ji dan umrah ni. Fa in, hơkĕ fa in, Burhan, in gah ya ni. Ha, yah lĕ. Uhsirtum, gang khă phung hơ. Yah lĕ phung ngă ji atawa phung ngă umrah. Ploh gang sơkăt jơlan phung hơ, gang khă phung hơ bai nao. Yua ngă yua ƀơ wơ̆. Famastaysara minal hajji. Phung hơ yua sĭ dăm, yua sĭ dăm ôh nă. Sĭ dăm, sĭ bĕ hơdai. Kơ yua lĕ tơ ngă ji, ploh tơ hơjưng ngă ôh năn. Sebab gang sơkăt jơlan, gang bai tơ nao ôh. Tơng tơ yua tahlil kĕ. Yua kĕ tahallul ji tơ ngă yua ƀơ. Yua sĭ dăm ni yua. Sĭ dăm, famastaysara ni kĕ, famastaysara ni. Sĭ dăm, sĭ bĕ, ploh hơkĕ kông sơnăng sơngăp phung hơ năn. Ƀôh inna ma'al usri yusra ni, yusra ni, istaysara ni yua ni. Bĕ. Ha, sơnăng duah, tơlơi sơnăng nă ôh. Yah lĕ hơlui, yah lĕ ôh thâo lĕ, hơlui yua ploh plei bĕ hâu ôh. Ploh đa lui nô, hơlui ploh duah bĕ ôh tơhŏ mơ̆n, ñu hâu bĕ ôh soh. Mơ̆ kơ nă tam, đa klă pơjing, yua mơ̆ lui jơmnuih nô. Yom smâu kâo. Sa tơkŏ. Mơ̆ lui nă plei jing makanan gang, plei jing makanan plei gang, mơ̆ nă kơ plei lui ôh nă. Sebab duah hâu ôh nă. Makna yah lĕ tơ ngă ji, ngă umrah, gang sơkăt jơlan nă bai nao ôh nă. Yua kơ zaman Nabi ngă umrah. Thŭn yua lĕ Hudaybiyah nă, ƀôh sơkăt Nabi, ñu, phung kafir nă sơkăt Nabi, ñu kăt soh păt bai nao Mekah ôh. Ploh yua ngă yua ƀơ, ni ploh yua čuh ihram ploh yua. Ploh khăn ngă, khăn yua lĕ tahallul ji, jơ ngă yua ƀơ. Khăn biă mơ̆ng ji ƀơ ngă yua ƀơ. Yua dăm bĕ nô. Ha, ini khăn biă năn yua ni. Ploh nă wala tahliqu, jui phung hơ kuah kŏ. Ru'usakum, kŏ phung hơ. Ôkê. Hơsĭt kơ tơm ya, bi ta păng. Jui phung hơ kuah, kŏ phung hơ, wala tahliqu, jui phung hơ kuah. Ru'usakum, kŏ phung hơ. Hatta, hingga. Biah tê. Yablughal hadyu mahillah. Biah hingga phung hơ sĭ binatang bloh ka. Tơ nă, tơ nă ngă ji, tơ ngă umrah ni, ni čuh ihram bloh ni. Năm tơ jơlan gang sơkăt jơlan bai nao ôh ni. Tơ yua, ni yua tơbiă ngă ji ngă yua ƀơ. Khăn kâo ƀu jing ôh. Yua sĭ bĕ dăm hơdai ka ploh kâo ƀu. Biă ji yua năn, biă umrah yua năn. Hatta yablugha tal, biah tal. Biah hadyu ni hơkĕ binatang yua ni. Hadyu ni tơmơ tŏng unta, mŏ, bĕ, tơmơ tŏng tâo ni hadyu. Mahillah. Biah sĭ bĕ bloh ka kâo ƀu jing. Biă ngă ji, biă ngă umrah năn nă. Ploh Allah lĕ, faman kana minkum. Hơkĕ faman kana minkum maridan, mpui ba yua ni. Hai mơ̆ng phung hơ ni maridan, guă kĭ. Au bihi adhan. Atawa ñu ni mda adhan ni kĕ. Ƀu đĭ đua lĕ đĭ năn. Mĭt rơ̆ si atawa gang kông ñu mda jơngư đĭ kŏ ni, ƀeh kŏ, ƀeh kŏ ni. Adhan đĭ, tapi bi ni lang lĕ ka ngŏ kŏ. Ô tô gang ni ngă ji ploh nao kĕ, kăt jơlan ni. Ploh kŏ ñu lơka ha sa ni, hao. Kuah kŏ jing ô ni, kăn kŏ jing ô ni, ia ngă ia bơ. Yau bia fidyah bong ni, fa fidyatum min siyamin. Yau bia fidyah, samôm ta, klâo gai. Au sadaqatin atau bơi makanan bơi kơ gang, năm gang ƀưng. Au nusuk asapon si bê hơdrai. Ni sĭt kơ jơlang ayat thapang ni. Sebab kalimah thapang. Faida. Hakik faida lang ia bơ. Hai pin lai. Amintum hakik amintum. Aman nang ki aman. Keno iman nang jin aman nang ki. Aman no aman. Ha, santiphip. Ha. Ô, thom me kơ ni lĕ tơ nang ngă ji ngă umrah belum ta setrơ nya sekat jơlan tơ kơ ni. Tơ hukum ia ngă ia bơ, ia si bê, tam bê no. Ploh ia lĕ faida amintum ia ni. Klah ia ni, klah mă setrơ sekat ia ni. Na phot ia ni, na tan Jeng? Mơnai tơ salamat ia ni, faida amintum ni, habis lĕ phong hư salamat mơ̆ng setrơ ia, phong ñu hô sekat phong hư ô, faman tamatta'a, hai ñu ngă ji umrah ni. Ji ni mta ji umrah, ha, ji kĕ, ji tamattu, ji ifrad, ji qiran, ni mta klâo ji ni. Hai ñu ngă ji tamattu, faman tamatta'a bil hajj, bô kĕ, ha, faman tamatta'a bil umrah ilal hajj. Mă hai ñu ngă ji tamattu ni. Ha, bô kĕ, ngă ji tamattu ngă ia bơ. Na tan kah ngă umrah bloh, tahallul. Tahallul biah gai ti păn, chăp đơm čô ihram, na ngă, tơmơ nit ngă ji. Tơ neh, tơ neh ngă ji tha bang tha kư neh, ji ta klâo, tamattu, qiran, hŏng kĕ ifrad. Ha. Jing Allah lĕ hai ñu klah hăng setrơ ia, bloh ñu na ngă ji tamattu. Ji tamattu ni yau si kĕ, si bê hơdrai. Ia dam na neh. Ha, kon tơ nưng kơ nang ngă ji thao ia bô kĕ. Ha, bô kĕ. Famastaysara minal hajj ia bô kĕ. Ia si bê hơdrai. Ha. Kơ yua kĕ, kơ yua ñu ngă ji tamattu. Bloh ñu nang kăn ahli Makkah ô. Jing lĕ ahli Makkah ñu ngă ji tamattu ñu yau si dam ô. Ha. Ni jing tơ thong gơ̆ng ji, tơm ia hŭk, ba, tap hukum fiqah ni, ñu jing ia lăm et na na. Ni jing ia truh truh mơ̆n. Bloh na Allah lĕ faman lam yajid. Jing lĕ hai ia hô bê ô, hô lui si bê ô. Ha, hô lă tơphip si bê ô, ataupun hô bê ô. Hukum ñu fasiyamu salasa ayyam fil hajj. Tŏ ti bê ngă ji na, klâo gai. Gai kĕ. Gai ti tơm hô klâo gai năn. Ha? Năm, tơjuh, păn. Gai ti năm, bơngun năm bơngun, tơjuh bơngun, păn bơngun. Sebab sơmlan bơngun ngai Arafah, bơ jing. Lăm ji na klâo gai. Hai ñu bê biang si dam ô ni. Hukum ia bơ, ti bê ngă ji na klâo gai, tơ gai ti năm bơngun, tơjuh bơngun, ti păn bơngun. Kah na Mina ô. Gai ti păn ni chăp đơm na Mina na. Bloh gai sơmlan na Arafah. Ha, jing gai Arafah ti jing mlai bô kĕ, gai ngă ji na. Ha, ya, ya. Ti păn na gai ta na Mina, tapi mgai ni, ñu chong mgai ni gai na Mina ô. Chang gai ti sơmlan kơ na bang ia. Na Arafah bang ia. Ha. Jing hukum ñu bơ hai hô lui si bê si dam ô, klâo gai, fil hajj ti tŏ ngă ji năn klâo gai. Wa sab'atin iza raja'tum, habis na mă tan plai bơ, tôm, tơjuh gai gai, tilka asyaratun kamilah, 10 gai gơnăp ia năn. Tilka asyaratun kamilah, 10 gai gơnăp. Bloh na ñu hô si dam ô. Ô, ta hô, anta na ngă ji ô ni, ji tamattu ô ni. Anta ia si dam bloh, anta hô si ô. Anta ia, klâo gai tŏ mkah. 10 gai tŏ ti plai. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Ôkê. Năn ni sơmgăp gang hô kăn ahli Makkah ô. Hadiri ni kĕ sakini Makkah. Mă na hô kăn ahli Makkah ô. Ahli Makkah ni ñu tal gai ti păn ñu nit na ngă ji bang ia. Ñu ngă ji tamattu kĕ deh, ñu yă dam ô, ñu ngă ji tamattu, ñu yă dam kơ ñu ahli Makkah. Mia lĕ kăn ahli Makkah ô, ñu tơ năm plei kâu na ni bô kĕ. Ha. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, ôkê. Wattaqullah, hakik lĕ wattaqullah lang ia bơ. Hơi wĕ phong hư na pă Allah, wa'lamu, hakik wa'lamu. Tan bơ thao wĕ phong hư annallaha, sebiă-biă Allah syadidul iqab, hakik syadidul iqab. Ha, ngă azab, ngă ukubah phŏt phŏt khăng. Saqiftum hơget mơna saqiftum ni, wajadtumuhum. Tơm hŏng phung ñu. Fi ayyi makan, ti pi lai kơ đeh. Tamakkantum min qatlihim, kơ phung hơ ek msuh hŏng phung ñu jing năn. Ni mjia lĕ ñu msuh hŏng phung hơ, phung hơ msuh hŏng ñu wơ̆. Mjia gơ̆ng kon musyrikin tŏ plei Mekah zaman năn na. Nabi pô mjia hŏng phung sahabat na, hŏng Nabi năn na. Plŏ na wal fitnah. Lang plei fitnah jing ngŏ ni, asyirku billah, fitnah pi ni sirik hŏng pô. Mơna ngă sirik ni, dusa pŏng jing pơmtai mnuih na kơ. Fa in intahau, yah lĕ phung ñu pơdơh, pô kơ. Taraku ma hum fihi minal kufri wal qital, phung ñu pơdơh. Klă, bŭ čang yơh, plŏ phung ñu pơdơh msuh hŏng phung hơ yơh. Fitnatun pi ni ni, fitnah syirkun billah, pô kơ. Au fitnah lil muslimin an dinihim. Ataupun ñu ngă fitnah ti gang Islam, ñu pơi samyang ô. Ô tơhŏ ñu pơi mơm kơma ô. Yơh fitnah kơ năn. Ad-dinu lillah ni, khalisan lillah, ugama năn. Hơget, samgăp Allah Ta'ala mơ̆n, khalisan lillah. Ad-dinu lillah. Ƀuh mơna ñu la yu'bad ma'ahu ghairuh, ti hŭk kơkuh kơ gai mơ̆ng Allah ô. Tơmơ̆ kĭ sa mă ngă ibadat, na pă ñu, na kơkuh na pă ñu kơ gai mơ̆ng Allah ô, năn. Asy-syahrul haram ni. Asy-syahrul ladzi harramallahul qitala fih. Blan kông Allah pơharam msuh tŏ lăm ñu. Tơ na pơkŏ msuh hlâo jing ô năn na. Fi syahril haram, hơget fi syahril haram, idza qatalukum fihi. Hơget pi lĕ phung ñu msuh phung hơ, gang Islam tŏ tơm blan haram năn, qatiluhum fih. Yă sum msuh tŭp tuan wơ̆. Hơget tŏ đơ̆ng pơ ñu tơm tai ô năn na. Wal hurumatu qisas, ti su kơ ni mơna hurumatu qisas ni, pô kơ man hataka hurmah alaikum. Hai hai ñu ngă, yua kơ ñu ngă čŏng, ñu ngă pă ti phung hơ. Pô kơ. Falakum an tahtaku hurmatan alaihi musawatan. Phung hơ yơh ngă, bia pơi phung ñu jao kơ ñu phung ngă ti phung hơ năn yơh. At-tahlukah ni, pô kơ al-mahalik. Hơget jơlan kơ ni năn, binasa, celaka ataupun gruh kơnă. Tŏ pơgŭp na tĕ lĕ tŏ lĕ pi gruh kơnă jui. Pô kơ wa huwa ñu kha ni. Yua hơget yua gruh kơnă ni wa huwa kullu ma sadaqa alaihi annahu tahlukah fid din au fid dunya. Hơget kơ đeh, bŭ gruh kơnă dunya ataupun bŭ akhirat kơ đeh tŏ pơgŭp na tĕ jui. Na, tŏ pơgŭp na tĕ lăm panh ha năn jui, kơ năn. Wa atimmu, hơget wa atimmu, tơ lĕ pơsempurna. Addu huma, huma na mơ̆ng lai ni. Ji dan umrah năn, pơdơh ji dan umrah năn, tammaini, hŏng sempurna, min ghairi mahzur, tŏ ngă kơ ngă ka mahzur jui, mahzur ni hơget, ka haram kông kăng khă pơi ngă jui năn. Ô tơhŏ ti tŏ ngă ji pơi pui ƀô ô, pơi kâo ƀô ô. Pơi ču ao mta čih ô năn, yua mahzur haram ñu năn. Na, ta đen năn ji mơ̆n ni. Pô na, pô ngă pơi, ti tŏ ču ihram ngă ji pơi kâo ƀô ô pô kơ. Pơi ču ao čih ô. Pơi kơ kơ ô. Hai pơi kâo tơngên ô, pơi tong čem gem ô, năn, năn, yua năn, yua mahzur ñu năn. Mahzur. Uhsirtum. Kăng khă phung hơ, kăng skat phung hơ ni ni. Pô habasakum habisun pô kơ. Mta kăng skat phung hơ tui jơlan, an itmamihima. Kăt jơlan pơi ngă ji umrah ô. Ba'dal ihram bihima, hơdai mơ̆ng phung hơ ngă, niet mơ̆ng ngă ji umrah yơh. Năm tơ jơlan ni ñu skat ni. Yua kơ thŭn Nabi pơgê phung sahabat nao ngă umrah năn pô kơ. Jing phung musyrikin ñu skat Nabi dan phung sahabat pơi nao ngă umrah ô. Famastaysara ni lang yơh pơ ni, fa alaikum dzabhu ma tayassar pô kơ. Phung hơ yơh wajib sĭ binatang kông hơ, phung hơ hŭ smat phip năn. Sơnăng samgăp phung hơ năn. Al-hadyi, hơget al-hadyi ni, ma yuhda ilal bait, minal ibil awil baqar awil ghanam, pô kơ. Binatang kông ang na ji, plŏ kăng ba na spi ang ñu mơ̆ng yơh. Ba zaman tơlâo năn, yua lah hai unta kăng ba unta, hai hŭp mô ba mô, hai ba bê, pô năn, samgăp sĭ dam năn. Ñu ti psa mlai zaman tơlâo năn. Pô kơ. Hai, mơ̆ng ni ñu hŭ kăng hŭ ti psa, yua pơi lui kơ na plai năn, zaman tơlâo năn, kăng ba bê ti tŏ mơ̆ng yơh. Năn ngă ji tơmăt tŏ, plŏ hŏng tui bê ti tŏ na mơ̆ng yơh. Hai, tơtah na plai čĕ čĕ năn na. Tơpĭ mơ̆ng ni hŭ, ñu hŭ yơh kăng plai, hŭ ti psa, plai yơh. Kơ na. Hă? Ba hŭ mơ̆n, ba sĭ, ba yơh mô, hŭ kăm ñu sĭ kŭt ban hŭ. Pô na wala tahliqu ru'usakum ni pô kơ, la tuhillu minal ihram. Kông jing la tahliqu ru'usakum lagi jui yơh kuah kŏ phung hư. Ni la tuhillu minal ihram, jui yơh phung hư tahallul. Hagi tahallul yơh lĕ ni tơbiă mơ̆ng ji umrah čăp. Nă ji umrah čăp loh yơh tahallul yơh năn. Loh pi ni jui yơh phung hư tahallul tơbiă mơ̆ng ihram. Bil halqi hăng kuah kŏ, in kuntum muhsirin, yơh lĕ muhsarin, yơh lĕ phung hư ni gang skat gang hŭm. Muhsarin nă, gang hŭm gang pĭt phung hư, gang skat bê na ôh nă. Tơ ka kuah kŏ jui, čang si dăm ka kơ lĕ năn. Mahillah ni hagi mahillah al-maudi allazi husirtum fi. Oke. Lĕ pi kông gang skat phung hư, gang hŭm phung hư, gang pĭt phung hư năn nă. Nusuk hagi nusuk. Ni zabihah. Binatang, oke. Wa hiya syatun li fuqara al-haram. Tơ si dăm năn bai kơ gĭ, bai kơ gang kăn ahli gang Mekah năn. Oke, si lĕ ba mai plei kâo ôh nă. Si dăm năn si lĕ bai kơ gang kăn ahli plei Mekah ni ƀơ̆ng. Amintum ni, tơ lĕ hŭ gĭ, hŭ santiphip, hŭ aman năn, ataupun hŭ salamat năn. Kuntum fi amnin wa sihah, oke. Sơtrơ tơh skat yơh, nă phŏt phung ñu yơh, aman yơh năn. Tamatta'a bil umrah ilal hajj, oke, phung ngă gĭ, ngă ji tamattu. Ni ahrama bi umrah, summa aqama halalan bi Makkah ila an yuhrim bil hajj. Makna ñu nang plei kâo nao tal Mekah, gang ngă ji tamattu yơh ni sơnăng păng. Nang plei kâo nao tal plei Mekah, ngă umrah. Ngă umrah, tawaf sa'i bloh kuah kŏ, slah yơh, toh ihram toh gĭ. Biah gai ngă haji, gai ti păn. Čô ihram mơ̆ lơkai, čô ihram nit mơ̆ ngă ji. Năn yơh ngă ji tamattu yơh, ngă ji tamattu ngă dua. Ngă umrah bloh ngă ji. Ha gĭ ha, musafir ha sa ni. Ha thŭn năn či ngă dua, năn gao mơ̆ng yơh. Kalau či ngă ji ifrad, či ngă tơ nao, tơ ngă tơ ji mơ̆n hŏng ngă umrah ôh. Nao năn ngă ji mơ̆ng yơh, hŏng ngă umrah ôh. Năn yơh ifrad. Ji ifrad năn tơ hŭ si bê ôh. Yơh hŭ si bê ôh. Tapi hŭ toh ihram jing ôh. Čô lĕ hŭ čŭp yơh mơ̆ng ôh tơ ha či nang tal Mekah. Tŭm gai kơ deh toh jing ôh lĕ tơ ni năn ngă ji ifrad ôh ni. Nao tal Mekah. Yơh lĕ čang, jing khĭn lĕ ngă gĭ. Ta, ha, ngă biah tăm mơ ji mơ̆ng yơh. Nă. Nao či tawaf bloh nao. Ha, tawaf qudum bloh nao. Ha, yơh lĕ khĭn sa'i, khĭn sa'i lĕ khĭn ôh čang sa'i hơtai nao. Bloh čang biah tăm gai mơ̆ păn bơngŭn mơ̆ng ngă ji, nit ngă ji mơ̆ng yơh. Hŭ toh jing ôh biah ngă ji bloh tơ toh. Tamattu ni ngă umrah bloh toh. Bloh nao. Bloh yơh. Biah gai mơ̆ng ngă ji, năn ngă ji. Mjai mơ̆n nao tơ mĭn ngă ji đeng sơnăng mơ̆n. Nao. Mjai ñu. Ha, ngă sơnăng nao tơ gang nao lĕ, nao tawaf, tawaf, sa'i, sa'i, kă ƀô̆, kă ƀô̆ bloh yơh. Dah gĭ. Kâo kăn tŏ lăm săm yang lĕ, mjai kâo jing ôh ngă, tŏ kơ ngiu năn, mjai kâo hâo năn. Ôi, sơnăng mơ̆n. Mơ̆n ni lĕ ni, ngă ji tamattu ni, ahrama bi umrah ni, nao ni, nit ngă umrah. Summa aqama halalan ngă bloh nao. Toh ao toh gĭ kă ƀô̆ gĭ thâm đa yơh. Bi Makkah ƀô̆ gĭ. Ila ƀô̆ gĭ, ila an yuhrim bil hajj. Biah tơ mơ gai ngă haji. Nit tơ mơ ngă haji. Gai tơ mơ ngă haji gai ti păn bơngŭn nă, păn bơngŭn. Zalika ƀô̆ gĭ, zalika ni bil hajji wa ma tarattab alaihi min siyam. Makna ƀu si dăm ataupun yang kani klâo gai ti tŏ ngă haji, tơjuh gai mă sang năn, untuk hai hadirin Masjidil Haram, makna kơ gai mơ̆ng ahli plei Mekah. Mơ̆ng kơ sakini ardil haram. Hadirin Masjidil Haram, makna ñu gang kông tŏ plei Haram, plei Mekah năn. Năn jơlang ni ƀu sơnăng păng. Hă? Hă? Wat. Pilih kơ ni nă, pilih. Ni lăng pă ba sơnăng păng. Ayat 191. Ni. Dan păm tai wĕ phung hư muslimin. Gang kông phung ñu phiăn păm tai phung hư. Ƀô̆ gĭ hŏ kăn tŏ soh nao păm tai ôh nă. Păm tai wĕ phung hư, ataupun msôh wĕ phung hư, hŏng gang kông phiăn msôh ataupun păm tai phung hư. Ti moh hlei kơ đeh kông phung hư tơm hŏng phung ñu năn. Dan pơtĕ wĕ phung hư, mơ̆ng lĕ pi kông phung ñu pơtĕ phiăn, pơtĕ phung hư, mơ̆n hŏ đa pơtĕ ŏng soh nă, sebab ñu đen pơtĕ. Kon musyrikin Mekah ñu đen pơtĕ Nabi. Ƀô̆ năn jing Nabi biă hijrah mơ̆ng nao plei gĭ, plei Habasah, nao plei Taif, bloh hijrah mơ̆ng Madinah năn. Ñu pơtĕ năn ƀô̆ kăn tŏ soh nao tuh gơm năn, ñu pơtĕ tơ tlâo năn. Năn jing Islam hŏ kăn nao tuh gơm gang ƀô̆ gĭ. Jing Allah lĕ hơ msôh phung ñu. Yua kơ phung ñu phiăn msôh hŏng hơ anăn yơh. Kơ kăn drei ba kŏ ôh ƀuh kơ anăn. Tơdah hơ tĕ phung ñu nao, musyrikin dŏ Mekah anăn, yua kơ phung ñu phiăn tĕ phung hơ anăn. Tơ anei. Hŏ kơ anăn pă ayat anei blŭ nao tăm tai kơ anăn, pura tơ yol lơ nao. Hai tơ mơ̆ ayat blŭ yua gư ngŏ lơ nao tăm tai kơ anăn. Mơ̆n. Ha, mơ̆ng tŭm nao Nabi, phung musyrikin anăn yua lĕ hơ msôh phung ñu nao, yua kơ phung ñu phiăn msôh phung hơ ƀuh kơ. Tơdah phung hơ tĕ phung ñu nao, phung musyrikin dŏ Mekah, yua kơ phung ñu phiăn tĕ phung hơ. Ƀuh kơ anei, ƀuh anei, phiăn tĕ phung hơ mơ̆ng plei Mekah anei anei. Ƀuh ñu tĕ phung ngă ƀam soh phung sahabat anăn. Pŭt jeh Nabi ñu ploh. Ñu gơ̆ lăm băng, lăm ploh čơ̆ anăn 3 thŭn. Plei êm ñăm ôh, plei psai ƀơ̆ng ôh, plei sleh ôh, plei khah ka ôh, plei kơpŭt Nabi. 3 thŭn. Ngă ƀam Nabi tui anăn, 3 thŭn. Gơ̆ hŏm Nabi dŏ băng. Hŏ ôh dŏ anăn yơh, ƀơ̆ng lak kyâo ƀơ̆ng gĕt anei yơh. Plei găp ƀuh kơ anăn hŭ gơ̆, hŭ pŭn kyâo ƀơ̆ng ôh kơ anăn. Ƀơ̆ng lak kyâo hŏ ôh kơ anăn. 3 thŭn mơ̆ ñu yua lĕ ñu yua kơ ploh sĭt tơkĕt anei. Kăn ploh sĭt tơkĕt soh, plei mjĭt ôh soh. Plei khah ka pŭt jeh Nabi ôh, plei sleh pŭt Nabi. Hŏ ôh dŏ 3 thŭn, 3 thŭn. Jing mơ̆ phung lĕ, phung ñu ngă ñu phung bia ƀơ̆ ngă ñu anăn. Rồi. Anei tơ tơ yol ayat gai yua anăn, ayat bia gưng gĕ, tơ anăn ƀu čĕ gưng gai yua anăn, ñu masalah anăn. Bia gưng gai, tơ bia mơ̆ tơ bia gưng gai. Tơ pă ayat pă, tơ gưng gai anăn ôh anăn. Hŏ, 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 anăn. Tơ bia ngă ƀam tui anăn, plei đĕ khah, plei sleh. Thâo anăn jing thâo tơ bia lĕ kloh, pơkloh mơ̆ng yơh. Kloh, hŏ kăn kloh tơ sĭt tơkĕt, kloh tŏng pih, tŏng pih mơ̆ng yơh. Hŏ kăn klai lăm čơ̆ anăn, plei găm tơ anăn Mekah ƀuh yơh ƀuh kơ. Lak kyâo hŭ ƀơ̆ng ôh, mơ̆ lĕ boh kyâo anăn, lak kyâo kơ hŭ ôh kơ. 3 thŭn kăn kơ anăn 3 thŭn. Tơdah mơ̆ kơ, tơdah sirik anăn khăng jing pă mtai kŏ, pă mtai găn. Pă ngă sirik anăn. Tơdah jui yơh phung hơ ba kŏ msôh hŏng phung ñu, phung musyrikin dŏ plei Mekah zaman anăn anăn. Ti Masjid Haram dŏ ba kŏ msôh jui. Sabab tơnah Haram anăn Haram msôh. Ƀuh kơ? Ba msôh jui. Hĕng gơ̆ phung ñu msôh hŏng phung hơ tơlâo ƀuh kơ? Tơlăm ñu, tơlăm Masjid Haram anăn. Čơbah yơh anăn. Anăn jing lĕ ugama Islam hŏ pơtuh gưng. Maka yah lĕ phung ñu msôh hŏng phung hơ, msôh wĕ phung hơ hŏng phung ñu. Yah ñu ba kŏ msôh, tơ yah msôh ka plei Mekah tơ ôh yua anăn. Yua anăn yơh, balasan gang gang kafir, ƀuh kơ. Gang gang čăng. Mana ayat 192, fa in intahu fa innallaha ghafurur rahim. Yah lĕ phung musyrikin, ƀuh kơ anei, yah mơ̆ng phung musyrikin. Yah lĕ phung musyrikin anăn, pơtơh msôh hŏng phung hơ muslimin. Ploh nao, anei ti glang thêm untuk sapang, ploh nao phung ñu tơmơ̆ Islam. Kyua Allah anăn phŏt phŏt, mơah ampôn phŏt phŏt, anăn năm. Hŏ kơ lĕ phung ñu tơh msôh nao, ploh nao Allah mơah ampôn brei phung ñu ôh nao. Ha, čŏ Islam ngă ƀuh jơlang brei thâo păng, yah lĕ phung ñu tơh msôh phung hơ yơh, ploh phung ñu tơmơ̆ Islam yơh. Spiak biă Allah anăn phŏt phŏt, mơah ampôn phŏt phŏt, anăn năm phung ñu. Ayat 193, tơdah msôh wĕ phung hơ muslimin hŏng phung ñu hĕng gơ̆ bih fitnah. Bih fitnah, mana bih fitnah bih anei anei. Mana tơ săm yang jing kơ jing yơh ƀuh kơ. Tơdah kơ anei. Tơdah jing yơh agama anăn, agama Allah. Maka yah lĕ phung ñu pơtơh msôh, phung musyrikin anăn, tơ zaman anăn. Tăn tâo bih jing sơtrâo hŏng gao yơh. Tơh msôh tơng bih, melainkan ti ngŏ gang gang kông zalim mĭn. Anei kơ, asy-syahrul haram bisy-syahril haram anei. Ayat 194. Anei, ƀu msôh phung hơ muslimin hŏng phung musyrikin tơlăm bulan Haram anăn, jing balasan untuk phung ñu. Kông phung ñu msôh hŏng phung hơ pă bulan Haram anăn, anăn gai, ƀuh kơ. Oleh yua anăn hai hai yơh, ñu ngă truh kơnă ti ngŏ phung hơ muslimin anei. Khăn yơh brei phung hơ ngă bia nao ti ngŏ phung ñu wơ̆ yua kơ phung ñu ngă mai ti ngŏ phung hơ anăn. Hŏm ta ngă, ta ngă hai ngŏ zalim hai ƀuh kơ. Smâo gao. Ñu lĕ su lĕ yua kơ jing Islam đăm ah brei gao. Sabab hă anei hă pô hŏm ah brei ôh. Tơ anăn ngă ngang joh tơngăn. Anăn kăm ah pô gưng kơ. Kăn ti kla ơ, kơ anăn ti kăm ah pô ƀuh kơ. Jing pô lĕ hơ anăn ƀiă ñu ah brei hơ, kăm ah brei hơ. Ñu anăn sabab hă mnuih anăn. Anăn tơ ngă tui sa hăm tơ tua anăn. Tui sa hăm mnuih, tui sa hăm pô. Tui sa hăm mnuih anăn kăm ah mnuih kơ. Tui sa hăm pô, kăm ah pô. Takwa wĕ phung hơ nao pă Allah, tơdah thâo wĕ phung hơ. Spiak biă Allah anăn, taufik ñu, bŭ tong ñu, dan bŭ čơka ñu dŏ sbĭ hŏng gang kông tŏk wa anei. Iêu ma'iyyah khassah anei nă. Hŏng kơ lĕ Allah mơi dŏ hŏng drei ôh nă, mă nă bŭ tong Allah, bŭ čơka Allah. Ƀuh Nabi lĕ la tahzan innallaha ma'ana, Nabi lač ngă Abu Bakar nă. Hŏng kơ lĕ Allah mơi dŏ mă lăm păng čă hŏng drei kơ anăn ôh nă, tơlang Quran. Ha, tơlang čăm ñu anei yơh. Lač anăn Nabi lač hŏng Abu Bakar lăm Quran, la tahzan innallaha ma'ana. Hơ̆ tŏ pha jui Allah dŏ hŏng drei. Mă nă dŏ yơh ƀă. Allah mơi dŏ păng čă anăn. Mă nă ilmu hă, bŭ čơka Allah, bŭ tong Allah, taufik Allah. Dŏ pĭ hŏng drei. Anei iêu ma'iyyah khassah yơh nă, ma'iyyah nă, ma'iyyah khassah. Mă nă pih glông yơh nă. Yơh lĕ maqamat, pih glông yơh nă, hâo jơnăn nă. Mă nă ayat 195, dan nafkah weh phung hơ̆ muslimin nao dơlăm jơlan Allah. Dan jui phung hơ̆, plĕ gup phung hơ̆ nao dơlăm bŭ binasa anei, ƀuh kơ? Tơpă plĕ gup nao bŭ binasa jui haram. Dan ngă sem wĕ phung hơ̆, kyua sbiă biă Allah anăn gơnam gang kông ngă sem. Mă nă ayat 100 tôm anei, 196. Dan pơsempurna wĕ phung hơ̆ muslimin bŭ ngă haji dan umrah hŏng ikhlas nao pă Allah. Ôkê. Maka yah lač mdah kĭ khă phung hơ̆ anei. Ti hâo tơpă gơ̆ haji dan umrah jơ̆ng ôh. Hơdai mơ̆ng phung hơ̆ hâo niet ihram tơmơ̆ ngă haji umrah bloh. Bloh anăn jang skat phung hơ̆, ngă yơh ƀơ wơ̆ hukum ñu nă. Tơ nă ngă haji, ngă umrah, bloh niet tơmơ̆ ngă haji, ngă umrah yơh. Nă hŏm tơh jơlan yơh, mdah sơtrơ ñu skat jơlan. Ngă yơh ƀơ. Maka wajib ti ngŏ phung hơ̆ anăn, yap dăm ƀuh kơ si binatang hlei kông sơnăng untuk phung hơ̆. Si binatang hlei kơ dih kông sơnăng phung hơ̆, sơnăng băk phung hơ̆. Dan jui yơh phung hơ̆, kuah kŏ phung hơ̆, hing gơ̆ si binatang dăm bloh ka. Ôkê, nă kăng skat drei bloh čăp đơm kâo ƀô̆ nă. Yơh si binatang bloh ka kâo ƀô̆. Ataupun kuah. Maka hai hai yơh mơ̆ng phung hơ̆ mda guă kĭ. Atau kĭ anei kŏ ñu mda ktâo. Ƀuh kơ thâo păng ktâo, ktâo guă kŏ nă. Mda ktâo. Yap tê kuah. Nă ngă haji anei, ngă umrah ngă brei kâo ƀô̆ ôh nă anei. Brei kĭ, brei kâo ƀô̆ ôh. Plơ̆ ktâo ñu bŏp kŏ nă ôh tơ hŏ. Islam lĕ ta dôk dŭm ñu anăn. Kuah kŏ. Brei ñu pih ktâo nă čang dăm ƀơ̆. Islam hŏ ploh đoh mơ̆n, Islam hŏ tĭn črŏk kơ ƀuh kơ. Ƀuh anăn anăn atau kơ, maka hai hai yơh mơ̆ng phung hơ̆ anei. Mda guă kĭ anei. Guă kĭ trao. Ƀuh kơ. Atau guă kŏ ñu anăn mda ktâo, yap tê kuah kŏ mơ̆ng yơh, kuah ôh jơ̆ng ôh ñu ktal lei. Maka khĭn yơh brei phung ñu anăn kĭ bia fidyah. Yap ơ klâo hơgei anei. Yơh lĕ ơ klâo hơgei hŏ kuasa ôh. Atau sadaqah klâo ktăng, ƀuh yơh klâo ktăng brah nă. Brei năm gang kăn ƀơ̆ng. Atau si hơdrei bê brei kơ gang kăn Mekah ƀơ̆ng. Hai bi lĕ phung hơ̆ hŏ aman yơh tơ kơ lăm kơ anei anei. Klah mơ̆ng sơtrơ yơh anei. Ƀuh kơ sơtrơ hŏ skat ôh aman yơh hŏ klah mơ̆ng sơtrơ yơh, yơh ngă yơh ƀơ. Tơbloh ñu anăn khĭn kĭ, khĭn mơ̆ pơngi hŏng ngă haji tamattu. Kyua lĕ ngă haji tamattu ñu sơnăng. Ngă bloh nă toh ihram yơh. Ñu sơnăng ôh anăn. Toh ihram bloh nă, yơh lĕ hai tiu nư ƀơ̆. Nă toh, đơ̆ng kâo thăm nă. Biă tơ ngai haji nă ngă haji. Yơh lĕ haji ifrad ƀơ̆, čup mă ihram, 20 ngai ƀơ̆ čang 20 ngai biă ngai haji mơ̆ng yơh. Yơh lĕ nă tơlâo hăp blan, čup hăp blan mơ̆ng yơh. Hŏ toh jơ̆ng ôh nă. Ƀơ̆t. Ôkê. Nă ngă haji, nă ngă haji ngŏ ñu ƀơ̆. Ƀuh nă hai hai yơh ngă haji. Ƀuh faman tamatta'a, hơkĭ mă nă tamatta'a nă mơ̆ pơngi yơh anăn. Mơ̆ sơnăng snei yơh anăn. Ƀuh nă hai hai ñu mơ̆ pơngi hŏng ngă haji tamattu. Maka wajib ti ngŏ ñu dăm si binatang hlei kông ƀun. Maka hai hai yơh ti hŏ binatang si ôh anei. Wajib ti ngŏ ñu ơ klâo hơgei ti pin ngă haji. Ơ hơgei năm pơngŭn, hơgei kjuh pơngŭn, hơgei păn pơngŭn. Dan ơ tơjuh hơgei tơkai, hai bi lĕ ñu tơlăp mai mơ̆ng pŏk plai ñu wơ̆. Yơh lĕ ñu khĭn si binatang ôh. Yua anăn yơh, yua anăn jing kơnăp 10 hơgei, ƀuh kơ. Hukum wajib yap dăm atau ơ anăn. Untuk gang hlei yơh ti hŏ kĭn ahli haram Mekah ôh. Yơh lĕ gang dôk Mekah yơh hŏ yap si ôh. Tơ nao mtah anei mơ̆n, nao kơ ngim Mekah anei. Hadiri kơ anei anăn, masakini gang dôk plei Mekah. Tŏk wa wĕ phung hơ nao pă Allah, dan thâo wĕ phung hơ, sơbiă biă Allah anăn ngă azab phŏt phŏt khăng. Pă blan, blan kơ anei. Blan, ya, blan ji. Ƀiă bơni nŏ. Ƀiă bơni nŏ. Blan 4 hăt, blan Haram. Ƀiă bơni kơ anei, hŏ kơ anei, dê hŏ, bơm kơ anei kơ anei. Mơ̆n 4 blan hŏ brei nao ngă đeh đeh. Ngă sem kâo pahla lô, ngă dusa kâo pahla lô, blan anăn. Ngă sem kâo pahla lô, ngă dusa kâo pahla lô. Ya blan Ramadan anei ya. Blan Ramadan blan ngă pahla, tapi ngă dusa kâo dusa lô kơ. Ngă tamattu dia, tahan čang bơpă. Oke. Al-hajju. Haji anei ya anăn. Ashhurun, blan, blan. Shahrun anăn blan. Ashhur anăn jơmŏ blan, blan. Ƀuh jơ̆ lĕ shahru Ramadan anăn. Blan, blan anăn ashhur anăn blan, blan. Mơ̆n al-hajju ashhurum ma'lumat. Ngă haji anăn mda blan, blan kông ma'lum kông kơmnăt bloh. Ngă haji anăn hŏ ta blan Syawal, blan Zulqa'dah, hŏng 10 khay Zulhijjah mơ̆n. Nao tlâo anăn, nĕt ngă haji sah ôh. Ôh ta hŏ blan ơ, nĕt ngă haji sah ôh anăn. Kơ yua kơ tơmơ wăk tâo ôh. Ôh ta hŏ tui wăk tâo anei tơ nĕt sơmnang 10 pơ sah. Ngă ibadat tlâo wăk tâo sah ôh. Jing blan haji anei tôm, 2 blan 10 gai. Blan Syawal 1 blan, blan Zulqa'dah 2 blan, 10 gai Zulhijjah kơ. 2 blan 10 gai. Hai ya lĕ klâo kâo kơ, ya lĕ klâo kâo kơ. Sebab hơdai mơ̆ng 10 gai blan ji, dơ̆ng haji sah ya. Ôh ta hŏ lĕ gai 10. Khei ngă haji kơ, ñu phŏt Arafah ngă haji kơ jing wơ̆. Bi wăk tâo ya anăn. Anăn ya 2 blan 10 gai anăn. Čăp đơ̆m mơ̆ng Syawal anăn, ƀuh kơ. Hai khei ngă haji, blan Syawal anăn kơ nao ngă umrah, bloh kơ čang ngă haji anăn kơ hŏ gai. Ya lĕ anăn tlâo hŏng Syawal jing ôh, kơ tơmơ wăk tâo ôh. Anăn jing Allah lač anei, al-hajju ashhurum ma'lumat. Ngă haji anăn mda blan, blan kông kơmnăt čơƀaih. Allah lač faman, hai hai ya, farada. Ñu čĕ phŭt tu, tơ ngŏ gup ñu, fihinna, dơlăm ñu, nao mơ̆ng lei anei. Nao mơ̆ng ji bơ, fihin anei nao mơ̆ng lei. Hă? Nao mơ̆ng anei anei, ashhur anei, ashhur hurum anei. Atâo ashhurul hajj anei. Hai hai ñu čĕ phŭt tu tơ ngŏ gup ñu nao ngă haji, 4 blan blan, kông kơmnăt ngă haji anăn. Al-hajj anei. Hukum ya bơ fala, jui ya rafasa, jui ya đih dŏng tiŏ ñu. Ƀuh nao ngă haji ya anăn, nĕt tơmơ ngă ya anăn. Fala rafasa, ñu kơ nĕt tơmơ ya anăn. Nĕt mơ̆ng haji ya, rafasa, jui ya đih dŏng tiŏ ñu. Pơsang, tiŏ kơ đeh jui ya đih dŏng pơsang ñu anăn, tơ kơ anăn khă ta tiŏ lơkai ôh anăn. Tơpăng čơlăm lĕ khă ta lơkai khă ta mai ôh. Hukum ñu ya gơ̆ mơ̆n, jui ya đih dŏng gao tiŏ pơsang ñu. Wala fusuqa. Dan jui ya ju gao ju găn tiŏ pơsang anăn. Hŏ ñu jul tơngĕn jul gĕ, jul gĕ, jul lĕ. Fusuq ya anăn. Jui ya đih dŏng gao, dan jui ya ju gao ju găn. Ƀuh kơ? Hŏ ñu mda masalah ƀuh kơ, mda panha. Wala jidala fil hajj, dan jui ya msao gao msao găn. Wala jidala fil hajj. Tŏ ti tŏ ngă haji anăn, tŏ msao gao msao găn jui. Fil hajj. Wa ma taf'alu, dan hơkĭ kơ đeh phung hơ ngă anăn, min khairin, mơ̆ng pơka sem, ya'lamhullah, Allah thâo tŏng pih. Anăn anei tơ ngă kĭ asa sa, ngă pahla kĭ asa sa, pô eng thâo kơnŏp ya. Mnuih thâo ôh bloh. Bơna pô lač bơni, hơkĭ kơ đeh pơi kơ hơ ngă sem, ya'lamhullah, Allah thâo tŏng pih, pơčang mnuih si thâo ôh. Wa tazawwadu, hơkĭ wa tazawwadu anei. Duah sƀiêng wĕ, ƀuh kơ. Hai nao ngă haji duah sƀiêng, duah makanan tui tŏ. Ataupun nao akhirat ya duah ibadat, ba tui tŏ. Tazawwadu anei duah sƀiêng. Samơ̆ mda sƀiêng dunia ataupun sƀiêng akhirat. Ya, sƀiêng dunia ba nao ngă haji ôh anei. Ya, sƀiêng akhirat, ibadat ba nao ngă akhirat anei, wa tazawwadu. Fa inna khairaz zadi at-taqwa. Ƀuh kơ Allah sem sem sƀiêng anăn, at-taqwa, anăn sem anei taqwa anei. Anei ya kơ mnuih sem tai nao ba nao tui tŏ, ƀuh kơ. Anei bi lĕ bi anăn mnuih sem tai nao. Tui mjăt nă kĭ mnư, tơp ao ñu, ahli ñu, amal ibadat ñu. Tơlăp mai tŏng tua ba kơ. Ibadat, tơlăp mai ahli ñu amal, hŏng kĭ. Hŏng tơp ao ñu tŏ tơ amal ñu mơ̆n ba kơ. Nă Allah lĕ, fa inna khairaz zadit taqwa. Sƀiêng pih pih siam kông tê ngă mpiơ, kông tŏ ba nao gai hơtai năn, gai yang tai năn, năn yơh at-taqwa ni. Plŏ Allah lĕ wattaquni, huĭ taqwa bĕ phŏng hơm pă kâo. Ya ulil albab, akĭ, wa hơi gang gang kông ta akal kông jing lăng kơ tơlao năn. Ya ulil albab. Ya ulil albab năn gang kông ta akal. Sebab Quran năn pô kông gang, sơmgăp gang kông ta akal mơ̆n. Gang kla, Allah hŏm yai ôh. Sebab ñu hŏ akal ôh, nư neh, hŏ tơmơ ôh gai. Sebab ñu hŏ akal ñu ka thâo sơnơ̆ng kê ôh. Laisa kĭ mă la laisa burhan. La, ya bang yơh ni. Ti hŏ kĕn ôh, ba kơ. Laisa alaikum, ti hŏ kĕn ôh, ti ngŏ phŏng hơ, junahun, hă kĭ junahun. Dosa, ismun ni ni, ismun. Ba, ya bang yơh ni. Čang tơ khan tui kalimah, tui Arab nă, untuk ba tơ kenal. Laisa alaikum junahun yơh ni, laisa alaikum ismun. Hŏ dosa ôh nă ti ngŏ phŏng hơ, an tabtaghu kông phŏng hơ tuah. Tabtaghu ni tatlubu. Arab yơh tatlubu ni, tatlubu. Mana hŏ dosa ôh ti ngŏ phŏng hơ nă ngă ji năn, phŏng hơ tuah, fadlam mir rabbikum, phŏng hơ tuah rizki mơ̆ng pô hơ. Mă khăn sa đa, khăn bia lĕ ayat ni yơh tê ngă nă, tê ngă haji, tê nă ngă ƀơ̆ng kơ đeh, ti tŏ nă ngă ji năn hŏ dosa ôh. Ôh ta sô gang nă kơ nă ngă ji, kơ ba glao nă plei ti tŏ haji nă yơh kơ ñu. Hŏ dosa ôh. Ngă ƀơ̆ng kơ đeh, ha, plei mnơ̆ng tê mai kơ đeh. Ba kơ hŏ kĕn dosa ôh ti ngŏ phŏng hơ, kông phŏng hơ tuah rizki mơ̆ng pô phŏng hơ ti tŏ ngă haji năn. Hŏ dosa, anŭñat pô izin brai. Jing fadlan pi ni nê kơ rizki yơh nê. Nă? Tabtaghu năn kơ tatlubu. Fadlan nă rizqan ni ni, rizqan. Yơh seh ni hŏ tơ kenal ba kơ. Laisa alaikum junahun yơh ni, laisa alaikum ismun an tabtaghu, ai an tatlubu fadlan, hă kĭ rizqan mir rabbikum mơ̆ng pô phŏng hơ. Fa iza, hă pi lai ni. Afadtum min Arafat, hă kĭ afadtum, phŏng hơ tơlăp mai Arafat wơ̆, dafa'tum. Arab lĕ dafa'tum ni ni, dafa'tum. Hă pi ni phŏng hơ tơlăp mai Arafat wơ̆. Fazkurullah, khăn ni pơ phŏng hơ tơ Allah ñu lu lu. Ti lai, indal masy'aril haram. Ti Muzdalifah. Masy'aril haram ni Muzdalifah ni ni, Muzdalifah. Nah, mai tăn năn pơ ñu zikir ñu lu lu. Ƀu tơ piăng Arafah mai lai. Mai Muzdalifah tơlao ôh. Ba kơ. Gai ti sơmlăn nă tŏ Arafah, tơlao gai tơmơ. Piăng Arafah mai lai, mai tŏ Muzdalifah, ƀiă. Ƀiă kơ bang 10, plŏ nă nao Mina glăm tao. Jing ƀôh năn. Fa iza fazkurullaha indal masy'aril haram. Tăn zikir nă pă Allah ñu lu lu ti tŏ phŏng hơ mai tal Muzdalifah. Wazkuruhu, mana Allah lĕ brei phŏng hơ tơ ñu, hai ni. Hu ni. Allah. Tơ wĕ phŏng hơ nă pă Allah năn, kama hadakum. Kơyua lĕ yau ôh pi ni. Kaf pi ni lang lĕ kơyua yơh ni. Hơdai pô yơh kơ pô hơdai yơh bơ, hơdai yơh bơ. Yơh lĕ jơlang lĕ yau. Ƀôh lĕ Quran hơ tafsir tui yol ƀôh nă, ôh hơ jơlang lĕ. Hơdai wĕ phŏng hơ nă pă Allah, yau kăp Allah hơdai yơh bơ hơ lang bơ jing. Tơpăng anăn. Mana kama hadakum pi ni, hơdai wĕ phŏng hơ nă pă Allah, kơyua lĕ Allah nă yơh hơdai yơh bơ phŏng hơ năn. Ni kaf ni yơh ta'liliyah yơh ni. Hơdai wĕ phŏng hơ nă pă Allah, kơyua lĕ Allah nă yơh hơdai yơh bơ phŏng hơ. Wa in kuntum min qablihi laminad dallin. Tam ta yơh phŏng hơ. Min qablihi mơ̆ng tơlao tê năn. Laminad dallin gang sơ̆, gang bơ grai mơ̆n. Bơ̆ng bêng. Summa, hă kĭ summa. Atai mơ̆ng năn. Afidu. Tơbiă bĕ phŏng hơ mơ̆ng Arafah năn. Afidu ni pơbiă mơ̆ng Arafah mai. Min haitsu afadun nas. Biă yơh kơ mơnuih biă mai. Či tŏ agai tơmơ gang đao biă ƀôh kơ. Agai tơmơ, čăp đao agai tơmơ biă čip ƀăng yơh. Ƀôh kơ summa afidu. Atai mơ̆ng biă bĕ phŏng hơ mơ̆ng Arafah. Haitsu afadun nas. Yua kơ mơnuih biă mai nă gai. Wastaghfirullah, tăn khăn ni pơ kơ phŏng hơ. Pă lu lu istighfar nă pă Allah. Innallah, kơyua lĕ sơbiă biă Allah năn Ghafurur Rahim. Tơm nge? Năn kalimah istighfar ni hŏ čang ngă dosa kơ yua kơ. Ƀôh tơgai tŏ ngă ji ni ngă dosa kơ mlai Allah tŏ đao. Istighfar. Yua kơ tơlơi samyang blŏk assalamualaikum warahmatullah, astagfirullah, astagfirullah, klâo ƀăng. Istighfar anai či pŭ ngă tơgang iman, tơgang Islam yơh. Hŏ kĕn laĭ, ôh, lĕ nŭ dosa ôh, nao pơ istighfar kĕ, kĕn nao ƀơ̆ng. Pĭ tŭ ngă či anai kă ngă dosa anai Allah Taala istighfar. Tơlơi samyang blŏk ƀơ̆ng samyang tŭ sunat lĕ ngă. Assalamualaikum salam. Astagfirullah klâo ƀăng ƀơ̆ng kĕ. Kă ngă dosa kĕ anai thâo samyang salam čăp soh anai. Fa iza qadaitum manasikakum. Lăng ñu laĭ hơbĭn lĕ phung hơngă či slah sra yơh. Slah jrah yơh, slah sla yơh. Fa iza qadaitum. Hơbĭn lĕ phung hơ slah slai. Manasikakum ngă či phung hơ yơh manasik anai kĕ. Haji anai, haji phung hơ. Manasik anăn, manasikakum anăn hajjakum. Fa iza qadaitum, fa iza intahaitum anai. Ataupun fa iza faragtum. Hơkĕ faragtum anăn. Slah slai, bloh blai. Hơbĭn lĕ phung hơ slah slai, bloh blai, mơ̆ng pŭ ngă haji phung hơ. Fazkurullah. Zukut, tơl pô ñu lu lu. Ka zikrikum abaakum. Tơl yua kơ hơ tơl yah phung hơ anăn. Au asyadda zikra, ataupun tơl jing hơ tơl yah kơ anăn kơ. Anăn nah. Fa minan nas, Allah laĭ mơnư mơ̆ng manusia anai. Fa minan nas, mơnư manusia, may yaqulu, mơta gang laĭ, mơta gang dua, Rabbana, wơhơi pô phung kâo. Atina fid dunya. Brơi pŭ sem kơ dunya brơi phung kâo hai, brơi rezeki phung kâo hai, brơi kơyam ta phung kâo hai. Brơi čăp gô, brơi sehat anai. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Blŏk kơ akhirat ƀu hŏ kơ ôh soh. Ñu khăn ta dunya mơ̆n, mơnư manusia anai pô laĭ anai. Dŏ gơ̆ anai pô mơ̆ng mơ̆ng ti tŏ laĭ anai, ti tŏ mơnuih anai ngă či bloh. Ngă či bloh pô mơ̆ng gơ̆ manusia ñu ngă či bloh, mơnơ̆ng kơ ñu dua đơ anăn yơh. Allah brơi kơ lĕ kơyam ta tui anăn yơh. Ñu khăn akhirat ƀu hŏ kơ. Tơ̆ng anai. Ƀuh ră wa minan nas may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah. Ñu dŏ ta dunya mơ̆n. Blŏk Allah laĭ wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akhirat ƀu hŏ nasib hŏ kơ ôh soh. Khalaq anai nasib kông čăm i bah kin. Hŏ kơ ôh soh. Wa minhum, minhum anai. Mơnư manusia anăn. May yaqulu, mơta gang dua laĭ anai. Yaqulu anai laĭ, tapi ƀing anai či laĭ dua anăn, ta ñu laĭ anai. Laĭ ƀơi, Rabbana atina fid dunya hasanah, ƀuh kơ. Wơhơi Allah brơi pŭ sem kơ blơi kơ phung kâo hai tŏm dunya anai. Wa fil akhirati hasanah, dan brơi pŭ sem kơ blơi phung kâo hai ti akhirat. Tơ anai, wa qina azaban nar, dan čơkă phung kâo hai mơ̆ng azab apui neraka. Ƀuh tơ dua, akhir dua anăn. Anas radhiyallahu anhu khan laĭ Nabi dua anai, dua anai yơh lu jing gang anai. Dua Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ƀuh tŏng pih tơ dua biă kơ. Hơkĕ hasanah dunya anai. Hơkĕ hasanah sem nai anăn anai. Tơpăng mluk yơh anai. Lĕ Allah brơi lĕ hŏ hasanah hai. Kăn hasanah, kăn hasanah anăn anai. Hŏn lăng Quran anai hasanah anai yơh. Kơ khăn salihah hŏ, ôh ta hŏ. Hasanah ƀing anai anai ilmu kông hŭm năp ăt, bloh hŏng amal soleh. Bloh hasanah ti akhirat anai surga anai yơh anai. Mơ̆ng tŏm dunya anai khăn hŏ ilmu kông hŭm năp ăt, bloh hŏng amal soleh. Amal sem anăn. Akhirat ƀu khăn kơ, khăn hŏ surga anai, đơ anăn anai. Tơnŏp anai ƀuh kơ. Anai yơh kông Nabi dua lu jing gang dua anai anai. Mơ̆ng hasanah anăn tŏ, pŭ đa anăn kăn mai hasanah anăn anai. Pơnăn lăm surga anai ñu hŏ yơh mai hasanah. Hasanah tŏm dunya, ilmu naf'at, amal soleh, hasanah tŏm akhirat anai, hơkĕ surga. Makna ñu anăn. Bloh gang kông dua laĭ anăn hŏ kơ yơh anăn Allah laĭ anai. Ulaika anai. Lahum, gang gang kông dua yua anăn nah, khăn hasanah tŏm dunya hai, hasanah akhirat hai, khăn klah apui neraka anai. Ulaika lahum nasibum mimma kasabu. Phung ñu hŏ hasa nasib, hasa bah kin, mơ̆ng pŭ ngă phung ñu anăn. Makna phung ñu hŏ pahla mơ̆ng pŭ ngă phung ñu anăn. Nasib ƀing anai jơlan lĕ bah kin ataupun pahla. Mơ̆ng hơkĕ kơ phung ñu ngă anăn. Wallahu sari'ul hisab. Pô anai phŏt phŏt gô tơlăm pŭ jơnum jơmgah. Tơ yơh, pŭ dunya anai či nao office hasa hasa anai čang jao mông biă kơ. Čang đŏh srai brơi tơ. Bloh Allah kơ hukum mơ̆ng zaman Nabi Adam biă kơ kiamat. Tŭ pâo lin mơnuih. Bloh Allah anai kơ gô ƀuh kơ. Kăn kơ kông mơnuih soh binatang kơ kơ. Binatang ôh tơlăm mŏp teh ñu mơnuih mâo čŭ tŏm dunya. Mtai nao yơh bia yua gao ñu. Allah đăm mâo čŭ ñu mơnuih mŏp teh ƀeh yua gao ñu. Yua gao bloh jing lô yơh kơ ñu anăn. Slah yơh. Slah yơh, mơngiu teh kĕ mơngiu čŭ. Mta anăn Allah lĕ mơngiu čŭ. Hơkĕ ñu wơ̆ bia wơ̆ ñu smâo bloh jing lô yơh kơ anăn. Čĕ mnuih bia bloh, ntăm masuk kơ neraka yơh. Bia bloh kăn jing lŏ nă. Mnuih. Tŏng pih, tŏng pih tuah bi nă yơh. Tŏng pih nă tăng tuah bi, tŏng mong tŭm tơgai mơ̆ng zaman Nabi Adam mai. Jăm mưn tŭm tơgai, pơga tŭm tơgai, la tŭm tơgai, mă tŏng pih hal bi nă yơh. Bi hội kháo yơh, bi hội kháo yơh, hội tui nao, tui nao yơh. Tŏng pih nă, ôn tŏ nă tŭl nă, hai ngă măn sem, tŭl sem, ƀuh phamai yơh, yă măn miskal zarratin khŏ. Čang nă tŭm thŭn, lăm mơ lăk sa thŭn. Čang nă nă. Tŏ čang, čang jơnum jơmgah koh kŏm nă, lăm mơ pâo thŭn. Allah, bi nă ôn tŏ lĕ Allah gŏ, mơ̆ kơ lĕ Allah ngă tin o nă o. Tapi khăn ngă azab pơ ñu, pơ ñu na hua, pơ ñu tơman nă lă nă. Čang lăm mơ lăk sa thŭn. Mơ lăk sa thŭn. Ploh hu lôi hu kơ o soh tŏ kơ đe nă ñu. Ƀuh tơ nă čang ñu pơ. Tơ nă čang office sa, kơ nă čang sinye, kơ nă hăm tơh mong, hăm mong tŏ mla lui, tŏ mekon hă nă. Yua kơ tŏ thŭn. Čang đe, jĕ kâo. Hu hai mlâo hai kơ o. Hu hai mlâo hai kơ o. Hŏ, tapi umat Islam, nă Allah brei sĭt kơ Nabi. Ƀuh Nabi lĕ, gel gel Nabi nă, Allah brei ha sa, brei kơ ñu ha sa snom pô. Đŏ kĭ kơ Allah brei kơ. Gel gel Nabi nă nă, ha sa pŭ pĭ seh nă nă. Đŏ kĭ kơ Allah brei kơ. Ploh tŏng pih Nabi ñu đŏ bloh yơh. Nabi tơ Muhammad đŏ o, piơh đŏ brei kơ umat kơ tơ kơ akhirat tơ. Piơh, kơ năm umat tơ năn nă. Kơ đŏ o, kơ lăkâo, kơ piơh brei kơ tơ kơ akhirat tơ đŏ. Ƀuh kơ, ƀuh mơ̆ kisah lĕ, tơ kơ akhirat mnuih phai đe nă tuah Nabi Adam o. Nabi Adam nă, kâo sĭt đŏk srai, kâo sĭt o. Kâo sĭt thŏng hư phŏng hư o. Nă mơ̆ng Nabi Ibrahim nă, nă mơ̆ng Nabi Ibrahim nă hu sĭt thŏng o. Nă mơ̆ng Nabi Musa, Nabi Isa hu sĭt thŏng o. Nabi lĕ kâo, kâo thŏng phŏng hư phŏng nê ƀuh kơ. Nabi kŭ kŏ sujud bloh nă, Allah lĕ, wơh kŏ nă, hơ khăn kĭ. Nabi khăn thŏng săp ăt umat kăt nê yơh. Koh kŏm tơlâo gang nă. Ô, lăm mơ lăk sa thŭn nê čang yơh pơ. Lơbĭ ô kơ mơ lăk sa thŭn, hu kĭ ƀơ̆ng ô soh. Pơđĕ kơ, ya hao tui nê Nabi lĕ hao tui amal ibadat nê yơh. Ha, năn yơh. Ya hao. Hă? Kơ nô gang hu iman pŭ pĭ seh. Ƀuh Nabi lĕ čuh kram hu tŏ mla plui pô nă. Pô ngă lui brei nă. Ha, ƀuh ngă, ta gang pĭ seh hŏm, ta pĭ seh gang. Yơh, tơ tŏm dunia nê yơh. Ta pĭ VIP tơ gang, mnuih iman gang kĭ ta pĭ VIP. Ha, hŏ. Ta pĭ VIP. Ha. Ƀuh kơ tơ snơ̆ng pĭ năn, snơ̆ng pĭ năn. Năn Nabi lĕ yơh lĕ phŏng hư thâo yua kơ kâo thâo nă nă. Thâo hŏm ta kŏ nă, kơ nô thâo nă. Phŏng hư hê lu jing klao. Nabi khan lĕ. Ôi, gương tơ ri tơmơ gương gai kơ nê hasit. Nabi lĕ malaikat kông čang yŭ sangkala đet tapang mơ̆n nê. Nabi lĕ mơ̆ng pô jing yŭ biah mơgai nê, jơni lĕ đet čĕ la lŏ lĕ mla o nê. Čang păng mơ̆ ji lĕ kơ tai pih mơ̆ng yơh. Mơ̆ng jing mơ̆ biah, mơ̆ng jing dunia mơ̆ biah mơgai nê nă. Đet plĕ nê kơ la sangkala nă nă. Đet plĕ o, hai lĕ hơi čŏng mơ̆ ji, Allah đau lŏ ten o. Mơ̆ nă păn ñu nê lŏ hŭt mơ̆ng yơh, Allah lĕ yŭ, yŭ. Pih yơh. Mơ̆ng jing dunia nă mơ̆ng. Nabi mbiêng nă rơka ƀă mta ha gai nă, Nabi tŏm yơh hukum. Mĕt wa boh tâo lĕ. Yơh năn nă. Nabi lĕ phŏng thăm mĕt nă săp kĭ năn. Sahabat lĕ thâo săp kĭ năn. Nabi lĕ săp nê gang plĕ mơ̆ng nă rơka 70 thŭn yơh. 71 thŭn nê, 70 nă. 7000 thŭn, hă, 70000 thŭn. 71, hă? 71, 70000 thŭn. Phao tăn ƀă nă rơka năn. Lăm tơlơi. Plĕ. Čă boh tâo 71 thŭn mă nă ñu mơ, 70000 thŭn nê. Phao lĕ mă nă nê, boh tâo nê phao lĕ tăn ƀă nă rơka kơ nê. Plĕ tŭm. Mơ̆ng bim lai mai. Kăn tlâo nê hmâo nă, tlâo nê 70000 thŭn nê nă. Tơlăm tơlơi nao. Ha, phao tăn ƀă nă rơka nă. Ha, ƀuh. Năn nê jing Nabi mbiă nă. Ha? Nabi mĕt, sahabat kơ mĕt kơ, pô kơ mĕt nă. Pô kơ mĕt mơ̆ yơh, Nabi sô lĕ mĕt săp kĭ kơ nê năn. Nabi lĕ săp boh tâo lĕ đưk yơh năn nă. Ha, thâo kơ săp kơ gưng ghê o, thâo kơ phao plĕ kơ nê o, thâo kĭ o thâo. Ƀuh kơ Nabi sô lĕ kĭ năn. Lŏ sahabat lĕ Nabi ñu thâo kăn lĕ pơ thâo. Nabi lĕ boh tâo kơ plĕ mơ̆ng nă rơka 71 thŭn phao tăn nă rơka mơ̆n. Năn Nabi nê nê. Tơ čang kăt tĭ kơđei nă ñu lơwĭ pơ nă pê nă pô kăt tĭ kơđei nă ñu gô nă nă. Gô, tapi gang lĕ pô khăn suôt ngă pơna nô. Yơh tơ nă đŏ sinye gang nê yơh. Yơh sinye sơnăng kơ ñu khăn Mjeh yau ta ñu, yau kê, ñu ngă pơna đi, lĕ ngă pơna. Ngă azab anăn, ngă azab anăn. Pô tơl. Anăn umat Nabi anăn. Čang mơ̆ lăk 1 thŭn, hă, tŭm mơ̆ lăk 1 thŭn anei. Tơ ê ƀuh inna a'tainakal kautsar, Allah brei bi seh brei. Ia Nabi lĕ ia anăn, srah anăn kê. Tih yua kơ ia sau, ñu mưn yua kơ ia kê, ia anei. Keo ñu anăn lu jing tŏ tŏ ngol ngĭ. Nabi lĕ hai ñum ia anăn bloh anăn tơh pam ia. Tih phao ñum ia mkăn anei hmông tơlâo mkăn anei pam ia. Ñum tơh pam ia. Hmô ƀơ̆ng ia. Săm găp gang kông tui sunat Nabi kơ, Nabi khă anăn. Gang lĕ tui sunat Nabi, Nabi hŏ brei ñum hŏ ia anăn. Klâo bi, klâo čang Nabi anăn. Tơ anăn biă gơ̆ng sĭt Nabi lĕ. Bilal sô lĕ ya Rasulullah mtai anăn lĕ duah Rasulullah pô moh lai. Nabi lĕ duah kâo Hasam klâo bi anei kơ duah moh anei yơh. Ti sa bi Kausar anei. Sa ia anei, haut Kausar anei. Yơh lĕ ƀuh kâo ôh, hơnă duah bi kâo duah bi tơ amal ibadat. Sĭt bi kruh kơnă yơh anei. Čang hŏ em anei ñum ia lơwĭ anei. Bi tơ amal ibadat anei trao yun anei, tơmơ̆n kơ neraka yơh kơ anei. Sĭt lĕ bi nă dul lăk tơphal yơh anei. Ha, truh Nabi nă čŏng bi anăn dơ̆ng, Nabi kơ pô plei kat Nabi mta gă kalimah la ilaha illallah ngŏ anăn. Nabi lĕ trao jing lĕ ngĭ lŏ anei. Lŏ anei trao dul lai jing ia si, ia jan, ia kong. Ti klâo Nabi tŏ bi sirat bi stoa anăn. Čang dua brei kơ umat kăt. Bi seh Nabi brei lu anăn dua, Nabi dua čang pieh brei tơgai ƀuh. Ha. Mjeh. Sau kơ tu dah čăp biă sơgơ̆ng hanya bi. Pă lah dua. Nah, Allah lang di pă pă lah tơ čang tisu kơ hơtai ƀu. Mơnă ayat 197 anei. Ha, kê ôh. Anăn anei kơ anăn. Mông, ñu tah, ñu truh mông anei. Waktu ngă haji anăn. Ƀuh yơh, waktu ngă haji anăn, bulan-bulan kông hô maklum tơtăp bloh anei. Ñu anăn, blan kê, blan Syawal, blan Zulqa'dah, dan 10 hơgai mơ̆ng blan Zulhijjah. Đơ anăn yơh blan ngă haji. Ngă tơlâo anei ôh sah, ngă hơdai mơ̆ng anei ôh sah. Nah, yua Saleh, tun Saleh lĕ kê, klâo blan kơ anăn, tŭm 10 gai anei yơh. 10 mlai dua blan, 10 gai kơ. Yơh gai 11 anăn ngă haji ƀu sah. Blan ji gai ti 11 anăn ngă haji ƀu sah. 10 gai mơ̆n blan ti klâo anăn. Tơbi blan ti klâo anăn gă 10 gai mơ̆n. Dua blan 10 gai. Oleh yua anăn hai hai ñu. Oleh yua anăn hai hai ñu pă wajib ti ngŏ gup ñu ngă haji dalam blan haji anăn. Tantu haram ti ngŏ ñu jima diu anei. Ju gao mơ̆n hŏng diu anei. Ngă kơiah kơiêng anei. Haram tơ̆ng pih mơ̆ yơh ƀuh. Dan msao gao msao găn ti pin ngă haji anei. Sĭt ka haram yơh anăn. Dan hơgĕ kơđeh kông phung hơ ngă sem anăn tantu Allah thâo ñu ƀuh. Dan gơmiu mpiơh wĕ phung hơ makanan untuk nao ngă haji. Dan amal soleh untuk nao gai akhirat teh. Kơyua sơsem sem ƀu gơmiu mpiơh tŭn anăn, sƀing anăn tơ yơh tŭn yơh gă mơ̆n. Anăn yơh taqwa, dan taqwa wĕ phung hơ nao pă kâo Allah, wă hơ gang gang kông mta akal sơnơ̆ng khia. Mơnă ayat 198. Ti hô kăn dusa ôh ti ngŏ phung hơ muslimin, kông phung hơ duah rizki mơ̆ng pô phung hơ ti pin ngă haji anăn ƀuh. Oleh yua anăn, hăng ngă haji anăn, nao duah rizki hô kê ôh, mơ̆ đăp đang kâo nao plai ôh tơ. Mơ̆ kơyâo kla mơ̆ kê, plai kê ôh. Hơbĭn lĕ phung hơ hô tơlăp mai mơ̆ng Arafat wơ̆, zikit wĕ phung hơ nao pă Allah ti Muzdalifah. Tơ ngă haji thâo kưn yơh, dan zikit wĕ phung hơ nao pă ñu, nao pă Allah, kơyua lai Allah anăn yơh kông hidayah brei phung hơ. Dan sơpiă piă mta yơh phung hơ mơ̆ng tơlâo teh anăn, ji gang kông sơ̆ wă glai mơ̆n. Mơnă ayat 199. Hơdai, kê, hơdai mơ̆ng anăn, tơbiă wĕ phung hơ mơ̆ng Arafat, jao kơ manusia tơbiă. Dan lơkâo mơoh ampôn wĕ phung hơ nao pă Allah, kơyua sơpiă piă Allah nao phŏt phŏt mơoh ampôn, phŏt phŏt nĕt mnăm. Mơnă ayat 200. Maka hơbĭn lĕ phung hơ hô ngă ibadat haji slah slah yơh. Kơ ni pơlu wĕ phung hư ji kit hơdai nao pă Allah, yua kơ phung hư hơdai yah yah phung hư. Atâo hơdai lu jing anăn nao kơ. Hơdai lu jing yah nao kơ. Maka mơnư mơ̆ng mơnusia ñu dua laĭ ni: Wơhơi Pô phung kâo, hư pơtăl brơi phung kâo hŭ sem mơkơ hai wĕ tơlăm dŭm ya ni. Tơbloh ñu anăn ti hŭ pŭ sem mơkơ ôh soh ti hơgei akhirat teh. Mơ̆ tơlơi mơkă ni anăn. Mơna ayat 100, dan mơnư mơ̆ng mơnusia mơta gang iman dua laĭ ni: Wơhơi Pô phung kâo, hư pơtăl brơi phung kâo hŭ sem mơkơ tơlăm dŭm ya ni. Dan ti hơgei akhirat hai wĕ. Dan hư čơga phung kâo hai wĕ mơ̆ng azab naraka. Blah Allah laĭ, pơna ayat 102, phung gang gang kông dua khĭn sem ti dŭm ya dan akhirat anăn yơh, kông phung ñu hŭ pahla mơ̆ng hơkĭ hơkĭ kông phung ñu ngă. Ôkê. Dan Allah anăn phŏt phŏt gô tơlăm pŭ čum nŭm čum gah.